Ramsung ramleng ih ummi Chinmi u le nau pawl nan dam cio maw? RFA Chin program hmin in nan kutnem kan lo kai. March ni 11 ihsin thokin kaphnih karlak kahdohnak pawl a sosang salmi Chinram Falam khua kahdohnak ah SAC ralhrang lam ihsin zarhkhat sungah vanzam in bom 500 lai an rak thlak, tiah Chin hriamhrei kaibu pawl hnen ihsin theih a si. Chin Myota Phuaicho CNU ih thupuangtu Salai Timmy in March ni 15 nikhat lawngah vanzam thawn bom 150 lai an rak thlak. March ni 11 ihsin a si le a tam nasa. March ni 11 ihsin ni 16 tiang hi bom 400 luan 500 zik lai a si ding, tiah a sim a si. Kum 2024 November ni 9 ihsin thokin CNDF le Chin Nyinaung a ṭuanpi pawl in Falam khua lak theinak ding hrangah an rak nor thok ih, kahdohnak pawl sungah SAC ralhrang 130 lai cu a nung in an rak kai ngah, tiah CNDF in an sim a si. Kaphnih karlak kahdohnak ihsin nunnak a liammi thawn pehpar aw in cu felfai tein thei hrih lo a si. Tualsungmi pakhat in tla Falam khua hi Hakha khualipi thawn peng 40 hrawng lawng hlatnak ah a um. Curuangah SAC lam in tla Falam le Thantlang sung lo ding hrangah an thazaang hmuahsuah in atu vekin an kham reronak a si. Falam tla cu a veikhat ah a bang aw lomi vanzam pathum thawn hman an rak kap ṭheu. Kahdohnak cu a sosang vivo ding zum a si, tiah a sim a si. Atu ah kahdohnak a sosang reromi Khalaya 268 ralkap sakhan siar lo cu Falam khuapi cu Chin Nyinaung pawl in an lak thei zo a si. March ni 16 ni ah Falam khuapi thawn peng 11 hrawng a hlatnak ih ummi Tlangzar khua cu SAC lam in vanzam thawn bom an thlaknak ruangah Khristian biakinn telin mipi inn hrekkhat a rak siat, tiah tualsungmi pawl in an sim a si. March ni 14 ni ah tla Falam peng Sizamual khua khal SAC ih bom ruangah inn pali siat an rak tong ta a si. Falam khua kahdohnak thawn pehpar aw in SAC lam in cu thusuahnak an nei hrih lo a si. March ni 17 ihsin thokmi kum 2025 phunsang tlawng lutnak camibuai ah Chin ramkulh ah a phitu zate kom 408 lawng an um ih, Chin ram fimthiamnak thuanthu ah a phitu a mal bik kum a si, tiah theih a si. Chin ramkulh ah peng pakua a um ih, Hakha le Tedim khuapi lawngah SAC lam in an uk thei hrih ih, hmun dang ahcun hriamhrei kaibu pawl ih uknak tangah an um rero a si. Chin rampi ah Athakatit Hakha le Athakatit Tedim sasit ṭhan ah pahnih lawng a um thei ih, a phitu dingah cazin a pektu 556 an um nain, a takin a rak phitu hi 408 lawng an um, tiah Myanmar naingan sasit ṭhan ah ih cazin ihsin theih a si. Myanmar rampi huap in tukum sungah phunsang tlawng lutnak ding camibuai a phitu ting 2 luan an um a si. Cumi sungah a phitu a mal bik hi Kaya ram a si ih, a phitu 132 lawng an um ih, Chin ram hi a phitu a mal bik a sangtu a si. Athakatit Tedim ah a phitu 150 hrawng an um ih, palik le ralkap pawl in zohkhennak pawl an neisak rero, tiah khal tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si.